kuva mu ntango tugitangura kuvuga hariho amazina n'amajambo yose atitura agateka k'umuntu ategereza gukurwaho. Kuri ico kijanye n'imico n'imigenzo hariho imigani ititura agateka k'abakenyezi. Sinzi ko umuntu yoyifuta canke yoyifata nk'igitutsi yovyitwarira. Mwebwe mushoboye gutorwa nk'umukuru w'igihugu, iyo migani mbega yoguma ibaho? Imigani, amazina, amajambo yose atitura agateka kazina muntu cane cane umukenyezi bitegereza gukurwaho, kuko nobaha akarorero umwigeme ashinzwe canke akora igikorwa co gusigaranira umwana umuntu agiye mu kazi, aho twumva mu gisagara mwita umuyaya, iryo jambo nta sobanuro rifise. Hari amajambo vy'ukuri ategerezwa gukurwaho akanahanirwa abantu bayita abantu. Ushobora kwita umuntu n'umukozi w'umuntu ukamwita umuboyi. Umuboyi ni jambo umuzungu yakoresha mu kuvuga umwirabure akora mu nzu kuko yanse kumuhamagara mu izina. Mu bindi bihugu birahanwa. Ni jambo rivuga ngo bagahungu. Ugasanga umuntu ariko aragukorera mu nzu angana na so wawe mugabo umuhamagara gutyo. Kubwira umuntu ngo muyaya nta sobanuro bifise. Byose ni ibintu bitesha agaciro umuntu. Nico gituma nibaza yuko ivyo bisanzwe bizwi kuva mu ntango tugitangura kuvuga hariho amazina n'amajambo yose atitura agateka k'umuntu ategereza gukurwaho, kugira ngo tutangure kuvuga andi majambo mashasha azana ivyizigiro, azana abantu kugira indoto nziza zakazoza, kumva yuko bafise agaciro. Ico kiri mu bintu bizwi neza yuko tuzoshira mu ngiro mu maguru masha.